Taratoni. Te tapaera. Ya maua i tapae atu ua tarahu maua i te hoe pereo o no te tere na roto i te iemotu rahi. E pehauru kilometri a te aano e maha hanere kilometra te roa. E tere hoi hoi te tata mahui e mea whiwhiroa te ati na nia i te puromu i o nei. Wa i te maua e toru ati i te hepetoma, hoe manurewa, hoe pereo mataina e hoe pereo. Numea. E te oire pū o taratoni e iwa hauruma pe tawatini tata. E au o numea i te hoe oire wharaani e hau atoa atu i te whenua Aotearoa. Aitai manao hia. E whaa ati hia ona rawe rahi hoa nehe nehe e te hoe tairoto una una. Te natura. E mea una roa te tairoto mai te rai. Te matai tai ne oe te mauninamu o te moana e o te miti. Te hio atoa nei oe i te mau ia e i te mau aoa. E mea o virihe te natura i taratoni. Te natura piti. E mea whauwha te moua. Warawe te owhai ara i te huru tae, i te moa uwha na te hiti atoa ore ra i te Sphinx na te hiti aui. Waheru te tata taratoni i te me taratumu. E whatu taratoni e piti hauru mā pē inia tawatini te me taratumu o te ao nei. E whenua whauwha e whenua rahi o taratoni. Te rara, te mana o nei a ratou mai te tata o viri. Te nuna. Te no nei te tata i roto i te whare hio tupu taratoni i tō ratou nuna. Te waira toru haoru ma wahu mata eina e toru haoru ma hitu reo hio tupu taratoni e te reo wharaani. Te parau nei pauroata ata i te reo wharaani ma te tāpau ore. Te ano i te. O Jibau. Wa nao te tata papai hoa whare o Renzo Piano i te ye whare manaha no te tura te tata poritita Jean-Marie Jibau. Wa tu urima ona i te hoe wharira a e te tata poritita wharaani Jacques Lafleur. E o hipa una te ye whare manaha. Te mā. Te inu nei ratou i te pia mai te tata i roto i te ye nei ao. E mea amu e ratou i te i o a animara. Aita maua i matai tai i te taata rava ai. Te rara wa au roa maua i te tio mahoi. Te tātahi. E mea una huna te tātai. Te paa amu nei ratou i te mau rātere o te ao nei. E mea roa te tātai. E nehene oe e horue aorera e horue pāuma aorera e ori haere. E piti hauru matoru tēteri te miti. E mea toe roa iau. Aita wau I hopu I te miti. Fatura hoa o kotoba www.kotoba.ch. Copyright Christine Finker.